Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añáttun kissú hotá hoitó mone hoódde, furá Ruáingga koumolla bóliyaré. Añárar kissú Ruáingga báiyain nizor hókolla, nizor wotónolla, nizor maa bóinor izzot basaibálla, nizor decót zadde héçe kissú Ruáingga báiyainde miliyóre becá-becí zai zulúm gorér hoódde endilla yó fúna zar. Asóle añárar yián búl. Kiyólla yián hoódde óile, añár nizor théng ekkán zodi aññí nize sáf diyóre zodi aññí haçi félaidde óile, aññí añtur ói zaiyum bóli híyan añárattún dilor mazé zomon sa. Hétolla nizor gaaré sefthi gorí rakón sa. Yíaiyó aññí eén hoitó saidde, añárar Ruáingga koume nizor koumoré ottisar gorí, zulúm goríyeré mari félonnán, yián bála ham noó, yiánottún aró hóraf ham ar e duniyair mazé ar nái. Añárar Ruáingga koum iín ar ho zatottú basibóu? Barmá koum, Mok koum, héndilla oinno zatiyo koumottún basiyóre, besáhara, decsára, wotón sára héndilla koum ókkol, héndilla Bangladecór mazé sára loiré táikke dé hédun Ruáingga, nizor wotónolla muhábbot asé dé héndilla Ruáingga, nizor decólla muhábbot asé dé héndilla, nizor wotónolla muhábbot asé dé héndilla Ruáingga koumoré zodi tuáñra nizor koum miliyóre zodi mari félodde óile, asóle iín Bangla sórkar uddá bordac nogoríbou, sóijjo nogoríbou. Kiyólla yián hoódde óile, añára zehón Bangladecór ekule rifuzi hísabe sára loiyí, ítarar añárar mukóttun asóle Ruáingga hoói, añára Barmár hoói fúnedde óile tarattún becá-becí kúci lage. Sórkar hítara onoré bicí-bicí muhábbot goré. Ar zodi sórkaror moddóme tuáñra zodi ze honó hotá hoibár somot onorá nizor dec tulí, nizor hókolla buli, nizor wotónolla buli zodi hotá nohoódde óile Ruáingga híbar honó muillo notáke. Yíaiyó añárar nizor koum ókkole nizor hókolla ar nizor wotónolla, nizor maa bóinor izzotoré baráibolla buli hoiyóre nizor decót zadde héçe nizor koume zulum goríyore becá-becí mara-dóra gorér hoódde yiáno dahá zar. Híin loiyóre baaduli kuwalonnán bála noó. Añára e decór mazé bicí cómoi loiré tákibolla aiccí dé noó, añára just yíaiyí kemor mazé héndilla hoekkán bosór cómoi loiyóre nizor cúcikita loiyóre nizor decót zaiyóre, añára Ruáingga koume Bangladecór mazé eéne aiccé dé noó, hítara dui ek din fore héndilla ek bosór dui bosór baade nizor koumor cúcikita loiyóre ódode nizor decót zaibolla buli héndilla niyot gorí aiccé. Héndilla zodi añára zodi niyot gorí aiccí dé óile oboiccí añárattú nizor decót talac gorón sa. Noóile añárar fuain uçíbo dé hítarattú nizor decór hotá foórai zaiboi. Ar Ruáingga koumor becá-becí dol ókkol asé, ar becá-becí parti ókkol asé, hítara zodi miliyóre Ruáingga koumor cúcikita goríyore zodi nizor decót ham goródde óile, oboiccí, oboiccí hítara sóre-sóre bosórottún bosór noóite hítara nizor decót zai faittó. Ehón kissú Ruáinggattú decólla bicí fet fure, ar burá-buri ókkolottú fet fure. Ehónottún Ruáingga koume ze honó zagat nizor hókolla ar nizor wotónolla honó hotábattára hoódde óile oboiccí manúic íbaré maribólla oinno báiyainde issá goré. Asóle yián fosón noó. Tuñí zodi honó zagar mazé honó uggúa báiye zodi tuáñre intarviu loódde óile, tuñí zodi nizor decór hotá nohoódde óile, ar tuñí nizor hókor hotá nohoódde óile, nizor wotónor hotá nohoódde óile, manúic íbaré manúic hoó nozá. Bicí-bicí añár fokkóttun becá-becí onurót, nizor hókolla namatileyó, nizor wotónolla nobáfileyó, ar hodún báiyainde nizor hókolla ar nizor wotónolla báfi aiyé dé ítararé oinno báiyainde, oinno Ruáingga bái ókkole zai zulum gorónnan yián becá-becí búl, asóle añára e duniyair mazé híyan nosai. Tuáñrattú zodi nizor decót zaito mon nohoódde óile tuáñra nozó, ar hodún zaibolla báiyain toiyar óiye dé ítararé tuáñra luksán nogoró, ítara nomaró. Asóle yián Bangladec sórkare honóttún mani noloibó. Kiyólla yián hoódde óile, ze honó zagar mazé tuáñra sórkaror muúntu zodi honó hotá hoódde óile, tuñí nizor hókolla, nizor wotónolla, nizor Arkánor hotá hoó foribó, tóile tuáñre Bangladecór sórkare tuáñre saport goríbo dé. Tuñí zehón Bangladecór mazé aiccó, tuñí uggúa Ruáingga rifuzi mazé ódde Ruáingga. Tuñí honó Bangali noó, tuñí honó Bangladecór sórkar ba fablikor muúntu, tuñí honóttor mazé zaiyóre, tuáñr nizor decór yadgiri, nizor hókor muhábbot, nizor decór talac zodi tuñí goródde óile, oboiccí tuáñre Bangladecór fablik ar sórkare tuáñre oboiccí muhábbot goríbo. Ar otót muhábbot nogoríbo, tuñí uggúa Ruáingga bái óiyoré, aññí gom, Bangladec bála, omuk eén, eón hoódde óile tuáñre yiánottún muhábbot nogoríbo. Tuáñre oótte muhábbot goríbo, tuñí ze sórkaror muúntu ba fablikor muúntu nizor Arkán decór talac, nizor Ruáinggar báfa sinta, nizor wotónor talac goródde óile, oboiccí, oboiccí tuáñre Bangladecór sórkare ba Bangladecór fablike tuáñre becá-becí saport dibo. Acá gorí furá Ruáingga koume e hamánottún basó, nizor koumoré nize zulum nogoijjó. Onorattún decót talac nái, decót zaito mon nái, nozó. Zará néki decót talac, hókolla báfe, nizor maa bóinor izzot basaibólla nizor decór mazé za, taráre luksán nogoijjó. Yián eddin furá Ruáingga koume tuáñrattú daiya tulíbo.